mocno babci dziadka, to nie żarty moim. Dzisiaj im życzenia składam, by 100 lat jeszcze żyli. Kiedy smutek mnie ogarnia i wszystkiego mam już dosyć, dziadek mocno mnie przytuli, o to go nie trzeba prosić. Babcia z dziadkiem w wolnych chwilach przekazują wciąż wytrwale swym kochanym wnukom, wnuczkom rad życiowych całą gamę. Gdy pomyślę o łakocie, babcia zaraz coś upiecze. Muszę przyznać, te wypieki najwspanialsze są na świecie. Babcia i dziadek idą na spacer. Nie idą sami. Bardzo się cieszą, że mogą w parku wędrować z nami. Są uśmiechnięci i czasu uroczystym, w dniu Twojego święta składam Ci życzenia, o Tobie pamiętam, by życie Twe było kwiatami usłane, tak piękne i czyste jak letni poranek. Czy wiesz, moja babciu kochana, że w myślach moich jesteś od rana? Kochana babciu, zacznę zwyczajnie, że z tobą w domu jest fajnie. O życzenie dla ciebie myślałam, szukałam czegoś cennego, aż w końcu znalazłam coś bardzo drogiego. Płomień miłości ci ofiaruję, bo tego ludziom ciągle brakuje. Babciu moja ukochana, nie bądź nigdy zatroskana i nieważne jaka pora, babciu nigdy nie bądź chora. Życzę samej pomyślności, oto wyraz mej miłości. Dziadek kocha swoje wnuczęta, dziadek zawsze o nich pamięta. Dziadek przytuli, weźmie za rękę, dziadek zanuci ładną piosenkę. Dziadek bajkę przeczyta i wierszyk powie, od dziadka wiele jeszcze się dowiesz. Dziadek pokaże, jak łowić ryby, jak w lesie zbierać jadalne grzyby. To jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o za.
Dziadek może lekcję odrobić, nauczy wnuka karnik zrobić. Gdy ci przychodzi na myśl zagadka, konieczna będzie pomoc od dziadka. Największe skarby wnuczki i wnuka, których nie muszą daleko szukać, to babcia i dziadek, jej mąż. Kochajcie nich mocno, gorąco i wciąż. Żyj nam, dziaduniu, 100 lat. Niech ci zdrowie i siły służą. Niech troski żadne twego czoła nie chmurzą i z wnuków bądź zawsze rad. Niech dziadzie mój jedyny żyje długo i przyjemny. Niech mu szczęściem kną godziny i niech ma pociechy ze mną.